rooj tog sib xav xob ne yog. Tus neb na, hais lus tsis ua li cov hluas, pas tas hais npom nej ua cuag li ntawd muaj dab tsi thiab nej tuaj no muaj dab tsi yuav tham no sim qhia los seb. Leej Npab na, pas tas na, peb los tod los na, peb mus na, peb los ua ke los ob niag los kov xov tooj, wb los kov xov tooj. Ua ke ces peb los ces kuv txawm phoom yawg no na, nws los phoom kuv thiab kuv los kuv phoom yawg thiab na. Ces yawg ntog, yawg ces kom yawg tus kub ntaus kuv na, kuv zoo siab li hais koj kom pab nrhiav txoj cai kuv nplua nyiaj kho kuv zoo siab. Yog koj tham li ntawd los yog lus thiab yog, rau qhov kuv tsis tau paub nej ob tog lus ne yog, neb ho thaum xub ho ua li cas ua li cas yog ces kuv ho tsis paub thiab ces hnov ib tog lus ho noog nkawd seb nkawd ho puas tau ua muaj tseeb thiab ho muaj tiag los dag li ntawd. Qhov ko ces kuj muaj me ntsis thiab mas Nais Npab, tab sis kuj yog tias nws los phoom kuv, kuv los phoom nws thiab, tab sis nws ho tias ntaus los ntaus no ces kuv thiaj li kom tus npawg no tau ntaus nws ib rig, ces kuj muaj li ntawd. Yog li ntawd yog, ces ua no yog, kuv muab ntsia nej ua no mas nws tsis yog ib qho loj loj yog, nws yog ib qho me me xwb. Peb tib co kwv tij Hmoob txhob muab mus ua plaub ua lug, txhob muab mus ua xaiv ua lug, txhob ua rau tej qho tsis zoo. Peb Hmoob tsawg tsawg peb sib hlub yog. Ua no thiab yog neb ob tog lus tham los ces kuv tau hnov lawm, zoo li kuj tsis tshua hnyav thiab tsis tshua loj pes tsawg ces sib yam txim seb nej ho pom li cas. Qhov ko ces wb twb thov zam txim nkawd tag tab sis nkawd ho tsis kam li ces nkawd kuj tsis paub tias nkawd ho tias nkawd tsis kam zam txim rau wb, me me los kav liam ces nkawd yuav tuaj cuag Nais Npab no ces nkawd thiaj li coj wb tuaj cuag nej cov txwj laug neeg no. Yog li ne, ua li neb ho puas zam txim li cas? Tsis tau li na, ntaus ces kho xwb thiaj zoo siab hos. Yog lauj. Ces ua no thiab yog neb tias neb tsis zoo siab los kuj yog thiab, rau qhov tias neb sib phoom, koj los kov xov tooj, nws los kov xov tooj ces ob leeg tsis ntsia kev yog. Neb sib phoom qhov ntawd mas yog teeb meem me xwb, tab sis ho ib tug khub tus vauv ntawd tsis txaus siab kom nws tus khub ho ntaus neb ces tej zaum qhov no yog neb zam txim tsis tau ces kuv txiav txim mas tej zaum yeej qhov no mas neb ua yuam kev lawm, seb neb ho puas yuav li kuv hais, kuv hais mas seb neb yuav laib muab me ntsis nyiaj los yog qaib npua tej hu lawv plig thiab kho lawv ntsej muag neb puas pom zoo? Nais Npab na, qhov no wb yeej tau ua thiab tab sis mas wb thov txim ob niag, ob niag tsis kam zam txim yom, ces tus khub hais tias ob niag tsis kam zam txim, ob niag ntaus ntaus yog ntaus ib ntsis lawm. Ces ob niag tsis zoo siab, yog ob niag coj peb los ntsib nej cov hlob seb ob niag, qhov no ces ib txhaum na, ces seb ob niag yuav li cas ces ob niag hais wb mam li kho ob niag. Li mas yog li ces kuv noog nkawd seb li cas, rau qhov neb los hais tias ntaus los ntaus tab sis neb nqis tes ua ntej ces neb yeej txhaum na, ces ob tug seb ob tug ho yuav yuav li cas. Neb ob tug xiam piaj thiab ho raug ntaus ne, neb zoo siab neb ho xav kom lawv kho txij cas, ces hais los peb thaum muaj kev txwj laus neeg nyob no peb thiaj paub txiav txim rau nej cov hluas. Zaum hais mas nej hais thiab, seb yog tias kom wb hais mas hais li neeg ruam thiab ces tsis paub dab tsi na. Es nyob ntawm nej cov ua kev txwj laus neeg hais seb nplua mus cas los kho qhov me me no, yog tias kho ces yeej zoo siab li thiab tiag. Yog li ces kuv phua lub nab yog li yom, ces txiav kho yog 1200 yom. 1200 tsawg, 1200, ib laj os, 12,000, 12,000. No thiab yom, nej yog tuaj txog no ces peb kev txwj laus neeg txiav txim yom, txiav li cas yeej yuav li ntawd yom. Ces ho twb tham li ntawd thiab ces ua li ntawm ob tug npawg no seb nkawd pom zoo thiab puas nqa nyiaj tuaj, ho pom zoo them 1200 rau ob tug. Wb qhov ko ces nej cov txwj laus neeg nej txiav txim li cas ces pom zoo li ntawd mas. Li ces muab nyiaj los rau kuv muab rau nkawd seb. Nyiaj ces yeej npaj tuaj no thiab kawg mas. Ces yeej yog tias ob tug yuav yuav ces muab ib yam koj nais npab hais kho ob tug. Ces npaj laib tuaj no ces ob niag yuav 1200 ces nej yuav 1000, 2000 ces nej 1200. Nais Npab ces koj muab rau ob niag. Neb yog ob tug xiam piaj yom, nkawd kho neb ntsej muag ces no yog 1000 na, no 2000 ces 1200, ua li neb ho puas pom zoo? Yog neb pom zoo ces moj neb, neb tsis pom zoo ces ua tsis ces tham lauj. 1200 los kuv yeej yuav li, rau qhov tias raug ntau lawm kheev rau qhov tsis laib kiag 1200 no yeej yuav li. Yog li ces pom zoo yom. No yog qhov kho ntsej muag neb ob tug xiam piaj ntaus neb na. Nej cov txwj laus neeg hais li los yuav li mas. Yog li ces yuav li kuv sau xam nyas rau no tso na hais tias tom ntej no mus pom zoo yuav tsis sib dub muag thiab li cas yuav sib hlub na. Ces nkawd los txaus siab kho neb ho neb los zoo siab ces yuav li no xwb ces kuv sau npaum xam nyas rau qhov no muab tsis los peb los lais xees rau no na, muab tsis los nej sib hlub na, txhob sib dub muag muab tsis los sib khiav rau qhuav na. Li no xwb na, neb ob tog pom zoo thiab ces hnub no tuaj txog no ces txiav ces tais no xwb na. Ces peb so muaj dab tsi los sib hlub na, nej na txhob ua dog dig li cov no na. Li ntawd Nais Npab ces ua tsaug na. Tsis ua cas. Koj tsaug Nais Npab. Tuaj na. Ces ua tsaug Nais Npab na. Tsis ua cas. Tab tab kaum koj kawg nkaus li os. Tsis ua cas. Nej yog cov hnub sib hais ntawd kuv tuaj hais nej tsis yuav yog? Zoo mas. Koj ntu no ua tsi na? Ces nyob tsis ua tsi, hnub mus kawm ntawv nyob. Hnub no tuaj ntsib sib tuaj pom neb. Ces txiv tas ces nej mus dab tsi? Yog ces nej pom nrog kuv peb mus nrhiav ua si puag tod, kuv pom ib qho chaw ua si tod los ces neeg coob coob os. Mus na. Tsis tas ces peb pais ua si. Tej no mas tsuas ncees xwb yog los ze tas tej no saib. Cov npawg nej mus dab tsi los? Cov neeg muaj nyiaj mas yus hais lus yeej tsis xav teb li yom. Yog thaj chaw zoo nkauj kawg li, ua si los yog? Zoo nkauj tshaj tiag, teb chaws no cas tshaj tiag. Kho siab luaj. Ua yawg, laj ua si li no peb mus pem tab laj pem, peb mus haus me ntsis npias pem os. Pais ces pais thiab tiag, yog nyob xwb, pais thiab, peb mus haus npias pem. Ntsis ua si hnub no ces pais. Ua thiab, kuv koj paus twg? Koj paus thiab? Koj tso twg mas? Peb noj txiv. Kuv muab tso ntawm qhov chaw noj txiv tab koj los txog puas pom nyob ntawd? Pom tab sis peb ces los lawm koj puas tau nqa mas? Zoo kuv twb nqa los tsis tau. Tej zaum kuv tsis tau nqa. Lawv mus nrhiav, mus nrhiav. Ntawd mus tod lawm. Ob yawg hnub ib peb sib pom ntawd yog? Ob yawg ntawd twb dhau puag ta dhau kev peb tod ne. Ua yog lawm, mus tsav tsis lawm mus. pas dej no zoo nkauj kawg. Pas dej no Dej Ntsuab Xiab lawv ua lawv tej lub pas zoo nkauj kawg li. Ub, yog nej cov lub qab paus nyiaj no. Ub, yog tiag sav. Cov yawg puas tas noj txiv qaum no ntshe. Ub, yog nyiaj ntau kawg. Muaj nyiaj kawg, nyiaj ntau kawg sav. Saib os, pes tsawg lab no. Ub, muaj daim npav pab cam tua saib leej twg li. Ub, tus npawg puas tas wb hais lus pem tsis teb li sav, cov npawg muaj nyiaj puas tas. Rov qab muab ntsaws rau hauv. Mus ib chim yog pom lawv no rov qab muab rau lawv. Cov niag ntawd yeej muaj nyiaj tab hais lus tsis teb, kav liam lam nqa rau lawv. Ub, tub, wb lam zaum no ua si tos ib pliag puas pom cov yawg ntawd los. Pom no muab kab paus rov qab rau lawv. Saib li, saib li koj. Yog tsis pom hauv nyob tej no xwb ne. Tag li os. Koj tso qhov twg? Tab kuv muab pov kiag no ces haj yam no, tso no na. Haj yam tej no pawg lug tej no, ua tsi na? Ua tsi kiag ne? Ub npawg, cov ob tug npawg puas tau pom? Cov ob tug npawg puas tau. Ub cov npawg, puas yog nej nrhiav nej lub kab paus? Nej nrhiav nej lub kab paus na cov npawg. Lub no wb khaws lawm lub no. Puas tau wb los txog no no nyob no wb pom nyob no wb cia muab nqa, wb ntshai tsam muaj neeg los ces neeg ho muab nqa wb thiaj li muab khaws. Ob niag khaws tau ne. Saib seb nej cov khoom puas tseem nyob li qub. Ub, khwv nyiaj tseem nyob li qub tag nrho koj. Ub, tus npawg, ua tsaug na, yog nej thiaj muab rau wb. Tsis ua li cas mas tib co kwv tij ces nej pab khaws ces tsis muab tau, muab qho me me rau nej. Tsis ua cas, nyiaj wb tsis yuav. Qhov no txais ib qho me me hauv dej xwb. Tib co kwv tij ces khaws tau sib pab sib yuav mas, nyiaj tsis yuav ib yam lawm. Tsis muaj los wb tsis yuav, wb pab khaws lawm ces wb muab rov qab rau nej. Tab sis qhov tiag mas nej noj su tej no thiab tej no ces nej tsis pab khaws tej no na ces nws su su ces ib yam lawm. Twb tias nej noj neb tsis tso khaws cia tej no yog chaw ncig mus ncig los lawv ua si kom lom zem no yom. Ces nej noj pawg lug no ces wb tsis yuav nyiaj tab sis nej pab khaws nej rov qab tawv txiv qaum no rov qab ces tau mas. Ua tsaug na. Tsis ua cas, ua tsaug na ob tug npawg na. Tsis ua cas, wb rov qab os. Ua tsaug na. Mas sib ntsib dua. Khaws tim neb na, noj kom khaws neb pheej tsis khaws tiag. Li no rov qab khaws, kom khaws puas tag tsis khaws kiag ne. Yus cas noj ntau. Cas puas tas kuv muab nyiaj rau npawg, niag npawg tsis kam yuav. Es hnub 2002 cas kuv ho yuav, puas tas kuv muab ntau rau niag tsis kam yuav. Ntshe ua tsis yog rau niag tu siab rau kuv hnub ib os. Cas tej qho me dua cas yuav ho yuav ntshe yuav tau pauv ua neej nyob tau sib ntsuj. Ntawd ces kuv mam rov qab pais thov txim rau nkawd ua neej nyob ces tau ua li nkawd ua thiaj yog. Nyob zoo na, yog leej twg nyiam peb daim clip video no pab kom like kom share thiab kom tiv tam thiab na. Ua tsaug.